Surface laptop Go ya. Ini mau di upgrade SSD, jangan lupa ya, copot. Ini untuk ini kita dulu upgrade nya. Ini the socket SSD sebelah sini ya. Oke, itu SSD nya. Ini kita cabut soket SSD nya, kita lepas. Gimana tuh, Bang? Mau dipasang hati gores kan, Mas? Iya, dipasang. Ya, gini. Cabutannya